Myitkyina Muklung kata May 31 ya shani ka-ang, hkying 12 aten daram hta amyu shayi lahkawng sangge jawn ai aten, gumhpraw sumpu kashun hkrum ai lam chye lu ai. Myitkyina shata pru lawk langai Green Hill English jawng shawng kaw battery sangge jawn wa ai amyu shayi lahkawng hpe, wa ngan la lahkawng hpang kaw nna, sumpu kashun ai lam hpe tatut hkrum katut ai amyu shayi langai ya na zawn tsun ai. အန်ကနာခမ်းခမ်းကို အင်ဂျင်အမော်ရှိပါ လောလောဆယ် မစင်တဲ့ဘက်ကို ကွန်ဖော်ဆန်လီချမ်းတဲ့ လုံရောင်ပါစကုံ လုံပါစကုံ Gumhpraw sumpu kashun katut ai amyu shayi yawn gaw Myitkyina Mali yang kaw nna rai nna, sumpu kashun ai majaw, sangge galau nna, lakaw hta ningma kachyi mi hkala hkrum ai lam nga ai re hte, lai wa sai May 15 ya shana hta mung Mali yang hpyen yen dabang kaw 125 sangge manga lagu la hkrum ai lam nga lai wa sai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumsheng ni gaw, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, magam bungli ni hkring wa ra ai hta, hkawm sa hkawm wa tam lu tam sha yak hkak wa ai majaw, lagu lagup manghkang ni grau nna law wa ai hte, shana hkan Myen hpyen la ni hte palik ni shinggan hkying bu hpun nna pru hkawm ai lam, Myen hpyen gumsheng a hpung pati rai nga ai Chyang Hkai Ye Pati shang masha ni sha pru hkawm ai malawng re lam ginra masha ni tsun ai re. Myitkyina ginra kata lai wa sai 2017, 2018 shaning hta mung, shani aten gumhpraw sumpu kashun manghkang ni jahkring hkring byin lai wa sai hpe, Myu Sha Pyen U shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.